បងប្អូនរួមជាតិជាទីគោរពយើងដឹងច្បាស់ទាំងអស់គ្នាហើយថាយួនវាហូរចូលក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដោយទឹកបាក់ទំនុកហើយក៏ដឹងដែរថាប្រទេសកម្ពុជាយើងសពថ្ងៃនេះបានធ្លាក់ទៅក្នុងជ្រោះមរណៈថែមទៀតផងបើយើងទាំងអស់គ្នានៅតែនាំគ្នាជឿទៅលើការបោះឆ្នោតតាមការបោកប្រាស់របស់យួននិងពួកក្បត់ជាតិទាំងអស់នោះ ហើយមិនព្រមងើប្រឆាំងទាំងអស់គ្នាដេញពួកចោរឈ្លានពានចេញពីកម្ពុជាដើម្បីទាមទារយកសិទ្ធិសេរីភាពយើងជាម្ចាស់ទឹកដីទេនោះជាតិយើងត្រូវរលាយឈប់មានជាតិខ្មែរក្នុងពិភពលោកជាមិនខានព្រោះតែការបោះឆ្នោតនេះឯងរីឯអន្តរជាតិវិញគេក៏ដឹងច្បាស់ណាស់ពីកលល្បិចរបស់យួននឹងចិន វាបានខົບខិតជាមួយនឹងពួកក្បត់ជាតិទាំងអស់នោះធ្វើបាបសម្លាប់ពួយខ្មែរឲ្យតែកពួយរឿងទាំងអស់នេះអន្តរជាតិគេមិនអាចជួយអ្វីយើងបានក៏ព្រោះតែពួកយើងទៅរួមសហការបោះឆ្នោតជាមួយយួននិងពួកអាយ៉ងយួនអស់រយៈជាង20ឆ្នាំយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់ដោយគ្មានការអៀនខ្មាស់អ្វីទាំងអស់ដែលដឹងច្បាស់ហើយថា ពួកយួនវាបានចូលលុកលុយទុនត្រៀមឈ្លានពានទាំងខុសច្បាប់អន្តរជាតិដែលបានធ្វើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅក្រុងប៉ារីស23ទុលាឆ្នាំ1961ចាមូលដ្ឋានព្រោះកិច្ចព្រមព្រៀង23តុលានេះគេបានដាក់បទបញ្ជាបីចំណុចសំខាន់ៗគឺចំណុចទី1កម្ពុជាសន្យាជាឧឡារិកថា នឹងថែរក្សាដើម្បីការសាងសង់ឡើងវិញនឹងការការពារអធិបតេយ្យឯករាជ្យបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃទឹកដីអព្យាក្រឹតនិងឯកភាពជាតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាចំណុចទី2ប្រទេសកម្ពុជាត្រូវលុបចោលនៅសន្ធិសញ្ញានិងកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងឡាយដែលមិនសមស្របនឹង អធិបតេយ្យឯករាជ្យបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃទឹកដីអព្យាក្រឹតនិងឯកភាពជាតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាចំណុចទី3ភាគីផ្សេងៗទៀតនៃកិច្ចព្រមព្រៀងនេះបានសន្យាជាឧឡារិកថាទទួលស្គាល់និងគោរពគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ ដល់អធិបតេយ្យឯករាជ្យបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃទឹកដីអព្យាក្រឹតនិងឯកភាពជាតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាដោយស្របតាមបទបញ្ជានិងគោលស្មារតីនៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅក្រុងប៉ារីស23ទុលាឆ្នាំ1961នេះរដ្ឋសភាកម្ពុជា បានតែងរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មីនៃប្រទេសកម្ពុជានៅឆ្នាំ1993ក៏បានចែងច្បាស់ក្នុងមាត្រា2នៃច្បាប់កំពូលនេះថាបូរណភាពទឹកដីរបស់ប្រទេសកម្ពុជាមិនអាចរំលោភបានជាដាច់ខាតក្នុងកំណត់ព្រំដែនផែនទីដែលបានធ្វើនៅចន្លោះឆ្នាំ1933-1953 ហើយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិនៅឆ្នាំ1963-1969រីឯរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មីក៏បានចែងជាក់ច្បាស់ទៀតនៅក្នុងមាត្រា55ថាសន្ធិសញ្ញានិងកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងឡាយណាដែលមិនស្របនឹងឯករាជ្យអធិបតេយ្យ បូរណភាពទឹកដីអព្យាក្រឹតភាពនិងឯកភាពជាតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាដោយចែងក្នុងមាត្រា2នោះត្រូវលុបចោលក៏ប៉ុន្តែពួកយួននិងពួកក្បត់ជាតិទាំងអស់នោះពួកវាមិនដែលបានគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងអ្វីទាំងអស់បំពានលើច្បាប់អន្តរជាតិគ្រប់ចំពោះការរំលោភបំពានដ៏ធ្ងន់ធ្ងរយ៉ាងនេះហើយ នៅតែមានខ្មែរខ្លះមិនទាន់ភ្ញាក់ខ្លួននៅឡើយព្រោះកំពុងលង់កប់នៅក្នុងគំនិតអវិជ្ជាបែរទៅរួមសហការបោះឆ្នោត
chia mùi nâng phụ ốc khách kỳ chuẩn. Ông có bài có rốt phụ có bạch chết, đài mà nút khăn nông bị phục lộ kỳ đăng thả. Phụ viết chia phụ ốc khách kỳ chuẩn. Xong lắp bùi khmai, chiếm bà lạc đầy, sơ tay đạch bùi khăn nông viết bị khít nâng bạch chuẩn. Khăn nông tích kịp hiếp giang chạy sạch đầy bạch này hỏi, nơi tay nét tiền ổn nông, mình tuân dồn tiết. Xong ai bọn bà ổn, kích nâng bị chà cứ chế ca bằng bình cách ao dùn, việc lăn dốc tức đầy rồi bóc bà tế Campuchia dưỡng đau sọp chế bạc, nâng xâm lắp bùi khmai, ao đạch bùi tay bà nọ. Khi nhóm xông bánh chế thả, ca bóc chân nào chân năm bì bọn đọc bầy khang mục ní. Bộ dùn, viên nâng ao xâm lắp chân nào tử, cả nát bác bà chẳng, chấm nuôn buồn đắp tờ ấy thảm tiệt, lớp bì sọc mùi đòn. Đang bày áo bà chia bộ rọt mãi nơi xin nghiệm, nâng rộng trăm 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 năm bần to tới tiệt, rồi hốt đòi dùn, vì xâm lạc mãi ở ọ. Hơi khăn nông bê tay mùi nụ, dùn vì không bằng hô bùi vì, chôl khăn nông bà tích mãi ở bình phong đài. Bê nụ hơi, cứ dùn, bọt chân nọt ở dùn căng cấp bà tích mãi đòi sọp chả bạc. Rí ai con khmai vĩnh, trâu bộ dùn vì thuộc bạc đôi sạch thiệt. Hãy đổi chân này, cả bọt chân nào này, phương áo cửa thân nạc lăng nạc đòi bà tế Campuchia dưỡng. Xôn bọn bọn ruộng chết, chốc chừa, nơi chùm nưa ạ cổ xoay tiền nụ. Tạm cả bọc bà rộ bọt chân mùi chùm nuôn tối. Thả, bà phương áo vầy trai vì cả bọt chân nào nụ, cứ khâu chú bắp mùi phay bay tổ lạ. Bọn bọn ruộng chết, công chưa xâm đầy bộ ạ vị chìa, khoác cả kết vị cha ra nà tiền nụ áo sọc. Bố dùn, vì mình đại bàn cổ rục cách bông riêng xoan tệ phiếp nơi trong Paris cho năm 1910 rồi cây sập mùi mà đón nà sọt. Hơi có mình đại bàn cổ rục xếp dương chia mà nụ, mà chắc sọc, mà chắc tự đầy phòng. Ta bộ dưỡng, chia mà chắc sọc, mà chắc tự đầy khóc trong nà. Bảo vì chôn một lục lùi bà tế dương dạng này. Nét đại khóc chứ bạc, nâng thơ ai bà tế khmai rô liấy. Cứ nét đài nôm áo bỏ chia bộ rọt mãi, chưa tới lớp ca bỏ chân nọt nút tới vinh tỷ. Đài chia nét phơ khóc chức bắp mùi phay bay tổ lá nông. Hơi áo dùn nâng, bố á giòn có bắt chết tiếng ọt nông. Việt phơ bắp bỏ chia bộ rọt mãi, ca tục giang mô ha về tình này chia tí bằng phật. Đôi chân này, cứ miên tay ca bắp bào mùi quật. Đài phơ áo bỏ tê dưỡng, rốt làng vinh. Ngớp lại bóng ổn, đang bay chết dương ruột, đang bay con trai dương trong non cầu, đang bay kết dương bỏ tế dương. Chà xong áo khốn. Bởi vật giả sá rô bác chết ni mùi, chỉ càng cọt trả nở rương ra lọ, rửa cọ này bởi cố xa thê rã nạ rô bác chết nụ. Nhiên chăng bởi cố xa thê rã nạ, nhạc xa nai hạ chết, đại ca phía bồ rã nạ phép tức đầy. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy comment để cấp chào. Rương ác rời, rương ác rõ chẳng lại, rồi bỏ bộ côn xa thị ra nạ chi phí xe, rương hai cất nụ tề. Ní cứ đám bấy ở bộ chế chuôn chùm non cầu, đừng vô cho bà, nâng trong trăm tục hỏi rộng một chỗ bài chia viền kiếp ác rời chẳng lại, cùng ôi chất lăng chỉ thầm mây tiệt. Hẹn ní, hãy vật cả chục lược dốc rất tình ca bất đại cần lòng tử, đòi miên sầm nê rộng bộ phụ nhạc xa bò rộng miên bò rộng tế cha tốc chỉ ai kỳ xá, rư tam xa tỏ xếp tỏ đầy rộng bộ cô xa thiên nạ chỉ ai kỳ xá ca lạp bà vọt xa rạp. Rướng bất hất nơi ta chỉ rương bất đà đèl, tu bây chỉ miên chôn mùi kết áp tội, rư chôn bò rộng tế chiếc nà kỳ đói, trong tay bòm phây, tam cực một số bài giang nà kỳ đầy, bộ ca liệt rộng đang rương bất đèl cần lòng mộ ní. Mình mến chỉ rương bằng bách bằng bạc mai khi này ai nụ tế. Phần tay chỉ rương đại trớ lước làng. Đảm bách túc tuôn nâng ca bằng phây bà rô ta xa khám ai bị bộ dôn. Nâng bộ cần chìa về. Đại công phương tay thuốc sẽ cầm một phiếp bằng quanh ca bất. Đòi lước đâm cơn kết tỷ dô. Sốp sạch xìa nụ chi bà bà rô mà sọp. Sma nâng nghe bà bút bà bà rô mà cừu. Rứ có sma nâng bà rô mà sát khám ai muôn chùm non nâng có. Nâng chùm non nâng có.
đối chia bà bạch chí và đồng bàn tì bà bà chia đàm. Chùm nay cả bất khám ai dương đằng chú bà thả, sẽ lạch ổng ni, đợt nôn bà tế bàn lập đập hòl á quý chùm miền, khăn nông ca đợt nôn bà tế ở thất lẽ khăn nông phân hộ phân lương sân kriêm, bố mà hãy chế ta ổng nạch tố là bà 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 ổng. Chà rơn chiêng, vít chùm miền, tàm ca tiêm tiêm ai kỳ rên chiết bàn tì bà răng, đàm bây tập bà cúl ở chào dù nục. Giang tiết, phụ châu của mình dùn, nhưng phụ kinh chế vì đánh tay bà mạt sẽ rách ổng nít. Đối đại bà ổng bàn sẽ rách bà khám ai thả, dùn vì chế sát cổ phơ, lông lông sẽ rách nổ hơi. Như phải cho bọn nít, phụ ở dòng nắp nông bình dịp bởi xe hôn sản, không bằng bằng hai xâm nhai như rất đạo bởi chư phù rọt, ổng phí xin là đại ạc. Thức ạ thông ra bọc luôn, nóng ca riêng trong vị thi chiếc bản nạng cách đốt sọc sẽ lại xe hẳn nụng giang của cực cực kỳnh. Ai bởi dư bởi rốt khám ai, có chết tại ôm o xa tô tặng bất phần này. Đói khuyên trong đắng thả ta hôn sàn, bàn bạc bì bởi phục nà mốc nằm bây chặt chay rừng này. Ở cron, tại gọt bởi phần này tại bản tích gọt ai mơ khởi thả, nóng buôn bàm chá năm trong cỏi này. Cảm ơn chị rồi bà hôn sàn, bọn tổ tuôn bà rộp cao đà là vì mà hà mất chân của mình chỉ chung nối đại kỳ bà ca chỉ rơi rơi thay chỉ chung nối khi mình chung nòng. Bà quất chỉ chung nối ạch chung nòng mến, mà đây cả krom hôn viên dục chân, bằng có tốt sau cơ viên thần hiệp đó bà chư bà rốt khám ai, nếu bằng có nâng nâng giả hạ công khám ai chỉ chan thẳng lãnh tiết bí phinh tây bà tê Campuchia. Rồi chết xa hạt đạt sóc bà rốt chiêng chân trong bộ khám ái đôi chế mần toàn miền tê. Thứ chân chỉ bật bạc thơm mốc chôn mọc xoay xoay hôn sàn. Nông phê lại bà cô ni. Thôi ôi khám ái chồng phép bòm nó bà rốt tê. Vốn có rốt đầm nò. Miền là tập hiệp xong kì sóc. Rứ môi có chân chỉ chôn chết miền mà hai chết ta chỉ công an ít liên biển. Đại miền bòm nón chôn mọc phá huyền cho dôn chí liên biển của mình. Đảm bởi xong sắc đạm mê riêng xa chỉ thầm mây đòi dôn đại ban bòm bạc mốc luôn. Đòi ban đánh cầm chát khám ai cả khóm chỉ côn chân rồi bọc luôn cao vịt ngay tìm bòm bờ khai mạc ra. Chỉ nằm một bòn bòm buồn rồi chất sợ bòm buồn lúc. Nâng cầm nất chôn mọc phá huyền dôn này. Chân ai bỏ mùi liên đó là ai hồn sàn trái vì khả nông ca riêng trong đốt sắp ra xe nụ dạng nghề. Đời bằng cách chỉ xa khlanh khlanh mối, miền chốc hát thả lê khá đòi sẽ xe nụ môn sơ cuột và đàm phía ai hồn sàn riêng trong lực răn rứt ở lăng sơ rỉ. Đọa sẽ xe hạ một nơi tránh, rứ ả nà cốt sẽ xe một nơi đào nhiên nền nê cá dôn tránh bị rịch giảm bạch. Rồi hồn sàn chỉ bỏ bằng cách xe lại. Chỉ nếu rốt mần trái đã thất lộp cùng riêng bằng bắt ghi chiên để dùng mà đó hơi. Còn tái là khơi thá bởi chư bởi rốt khám ai. Nếu nguyên chùm nư ngốc ngô lập cặp mục lửa sạch này lời. Bởi rộm tiền giả hát xa chỉ mùi sạch ai sẽ xa hôm nay luôn bàn giảng xuống. Hồn sáng có rứt tay cầm dớ xài sạch to từ tiệt. Rương chân bắt đầu là vụt dứt tập hồn. Và thông phía kinh trạng nâng nhẹ chùm nhìn ca chân mọc vớt vương dù thiết khám ai nằm bê thầm mây ní. Tùm đông chìa mình thua ở châu dùn xe liên biến ọc đây nè xin nghiệm tê. Phú dùn tôi bây chìa miên mà nó công việc chìa của mình đôi chân cái đấy. Còn mình đá cổ rốt viêm cho bóng ní mà đoàn nà lời. Mình tay bọn nó thay một tầm bàn bóc bà chân. Dốt chùm nuôi dù thiết cho băng tỏ tăng nè mời cắng chỉ chân lướt một hơi. Hơi tay thì xoay cút đã chân chỉ rơi rơi phỏng. Bọn bốn khám ai nè khả nông sọc cú thì riêng trong khuôn prong bà giác ở mên tên. Rốt một chiếc bài cao bia khuôn túc tù lần ca bằng cà bây xoay bia nhà thô hồn sến. Rứ bì ca riêng trong xâm lập bọn bốn bẹp rụp hiếp có bích tỷ bụ dùn. Rứ bì sẵn kriêm đàn ai tù lần chỉ dạ tha hẹt. Rồi viên chân nâng dùn là lướt tức đây khám ai. Tỏ từ nít số bọn bốn nàng chơi sẵn áp đồng nà hẹt. Này bất tư ca kào ngay tùm lẽ xoay xe nụ. Từ tháng ngày tỷ đập phẩm bấy khai mỹ nế cho năm 1.9 rồi chặt sắp, nâng nơi tháng ngày bọn to mà tôm mộc. Nơi tháng ngày tỷ mà phơi bấy, mỹ nế 1.9 rồi chặt sắp, bọn mốc rốt khám ảnh, cứ sẽ lại xe nộ. Bạn phía nhau xa mùi tôi nhạc cả tốt, nâng nạ rích ca sầm khăn là Campuchia, chỉ rích xa kèm sông để miễn sạch đầy thả. Chúng chúng bố chôn rộm chiệt, chỉ nạ cả tốt nâng nạ rích ca sầm khăn, chỉ viên nâng dù thiê khám ảnh. Rất thấp bí bàn các bọt nâng rộp bọp trái chấp bạp hay bởi chăng rõ thơm nâng rộp bọt lần nol. Bàn rìa riêng lúc thằng ọ khí nì, mình áo xâm đánh ca bởi chăng, rứ ca vô sọp lắm bây thùm lẹp thân nhùm. Lúc thằng ọ khí nì sọt tài miên sẽ rây phiếp nằm bây xâm đánh, đòi cử rúc tam cồn lông nơi sở tệ xâm phai trên nhà rộp bọc luôn, rứ đòi lùm ôn tam phành ha môi xâm nuôn, đại tệ tôn đòi cổ xá rứ xâm phía rạ. Bọn tái, khi nhóm xông ca ạ nửa nhạc đảm bây bổ miên lúc thằng ọc nì, chìa là rốc thả, nơi cao chơi chùm nè. Chìa mần thoát rồi bọc con, tốp nẹ chương lưu nè dùng, nâng nẹ bỏ trang chạc cơ bọt nè dùng. Miên này thả, rồi bọc bỏ chi chuôn, lưu chạc cơ bọt nè dùng Amerikán, nâng phụ cần chèa bỏ tệ kỳ rìa, đàn miên bọn lôn nò sở rìm tạ chênh hay nốt. Rất thấp bí bác bỏ chi chuôn khám ái, đàn nâng tăng nơi phân bình. Tạm ca quân trò rộng bò rộng nạ xe rộng rộng chiếc Campuchia, nâng con tòp rộng đọc chiếc Campuchia, nâng mình khó khăn lại,
đảm bày vị nị trái tố, nâng đã toàn là cam giảng tân rắn, trong cuộc ca chỗ đại trường rồi bỏ nhẹ miền tố sống khán, nâng trong cuộc xã hạ, bỏ tệ bạc cá rồi bỏ kê, chứ mùi bọn các bọt bỏ tệ kỳ rìa, chia sạch trớ rồi bỏ bỏ trị chôn, nâng cân chế, rồi bỏ chạc cơ bọt nị dông Amerikan. Hát thơ lê khá, nó rồi đóng xìa nụ. Trong cuộc xã thàn ca, nâu thương ai tìm một phai bì, khai mỹ nế cho năm 1440. អ្នកឆ្លើយឆ្លងពិសេសរបស់សាព័ត៌មានថៃបានរាយការណ៍ថារដ្ឋាភិបាលខ្មែររបស់ឧត្តមសេនីយ៍លន់នុលបានអំពាវនាវឲ្យគណៈកម្មការអន្តរជាតិខាងបទត្រួតត្រា CIC ត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញជាបន្តដើម្បីជួយរុញច្រានពលទាហានយីកុងនិងយួនខាងជើងដែលកាន់កាប់ដីខ្មែរហើយតាំងខ្លួនជាម្ចាស់លោកជើងហេងដែលបានធ្វើសច្ចាប្រណិធានជាប្រមុខរដ្ឋបណ្ដោះអាសន្នបានប្រកាសយ៉ាងច្បាស់អំពីការបារម្ភរបស់រដ្ឋាភិបាលចំពោះការខុបខិតរបស់ស្ដេចសៀនុនៅពេលកាលគាត់បាននិយាយថាក្នុងពេលនេះស្ដេចកំពុងព្យាយាមស្វែងរកមហាអំណាចធំធំជាមិត្តមួយចំនួនឲ្យធ្វើអន្តរាគមន៍និងបំផ្លាញអាភៀកក្រឹតភាពកម្ពុជ
การอธิบายต่อติดเตี้ยติดไงใครส้มออก